hun. News lamah pai ni in ah, tuna Kawlgam election vai le Kawlgam ei Zomi National Party te tu ciang bang ciang dinmun tunga bangci kalsuan ding, tulaitak bel me tawh kisai kitelna mate, i gualzawh theih nading Kawlpi, Khaikam, Tedim tua tengah kihanciam mahmah in za ing in ah, a kician zaw in ah, hiah Pu Khat Thang, ZDFI chairman Pu Khat Thang in ah hong gensak nading amah hun a pia hi ni le, Pu Khat Thang. Lungdam ei le, tampi tak na share ziahziah un la maw. In a sawt lo in ah Kawlgam election phase 1 hong kipan ding hi ta, December 28 ni ding hi in ah, me zung ah me khia ding a matpongten a bawlsa ten ah va pai a, a va khia ding uh hi ta, i ciang in ah hih me khia peuhmah in ah Zomi u le naute in ah Khaikam ahi zong in ah, Tedim ahi zong in ah me i khiat leh ZNP party ah vote, i vote-te pia ni in ah, ZNP tangmite i gam le i minam a ding in ah ei kisapnate a sem ding in ah sawl ni, i vote tawh sawl ni ci in ah a masa in ah gen nuam masa ing ei. Bang le bang le Kawlgam mipi i ut a, i ut kei zong in ah, i sang zo a, i sang zo kei zong in ah, phase 1 election pen December 28 ni in ah hong kinei ding a, tua ah UEC te in ah a tangkona uh ah myone township 102 sungah election kibawl ding hi ci in ah genkhia ta uh hi maw. Tua khit ciang in ah January 11 ni ciangin ah phase 2 dutiya a toh yuikaupuai hong bawl ding in ah, tua tengah myone 100, township 100 sungah election kibawl ding in ah pulak ta uh hi maw. A thumna ah phase 3 na ah January 25, 2026 ni in ah phase 3 na yuikaupuai hong kibawl ding a, tua ah tu ciangciang a genna uh ah myone 72 sungah yuikaupuai bawl ding in ah gen uh hi maw. Ahi zong in ah a ci ni a hun zui in ah tua pen kikhel thei, zong tam zaw thei, zong tawm zaw thei in ah phase 3 na pen hih ci bang in ah gen cian thei om nai lo phot in kingaihsun hi, tua hi maw. In hih a toh masa December 28, 2025 ah hong kinei ding yuikaupuai ah Kawlgam lamte gen nawn kei ni in ah, Chin State sungah Tedim le Khalkha ah kinei ding hi in ah, Tedim gam bek gen ni in ah, Tedim khuapi sung le Khaikam ah, Khaikam myo ah, hih khua nih ah kiteelna vote kipia thei ding dinmun ah om ta hi maw. Tua hi in ah tu ciangciang ZNP, Zomi National Party dinmun pen Khaikam bang a ci leng 80% bang a kingah ding a kilamen ci ni maw. In matpongten vote ding a sayan piasa sung panin ah ZNP ah me a pia ding pen a tamzaw 80% bang ngah ding. Tedim a ci leng zong 80% bang ngah ding a kilamen hi maw. Bang hang hiam cih leh Zomite a ding a hih yuikaupuai pen thupi mahmah in ah, Zomi minam khat i hihna i phungvuh ding pen ZNP party bekbek om hi maw. Party dangte ci leng Kawl party cih bang khawng, PPP cih bang, mataw, zong za ngei kei phial hang. Tua ciang USDP cih bang khawng, tua khit ciang ah NCC cih bang khawng hi in ah, party li bang a kidem ding sungah Zomi tua i thugen, tua i kampaute a tel setset, kamphen kul lo khempeuh in ah i piak ding party pen ZNP bek om hi ci-in ah pulak phapha nuam hang maw. Tua hi in ah hih kiteelna pen i ut a i ut kei zong in ah gen phapha lai ni in ah, i sang zo a i sang zo kei zong in ah hong kibawl hi ta. I inn sung, i khua sung hong tung hi ta i ciang ah, hih pen kinolh thei lo, kipelh thei lo suak dinmun ah om ahih ciang ah, vote khia ciat ni in ah, vote khia thei khempeuh in ah hanciam in ah, vote khia ni in ah, Zomi National Party ah vote pia ciatciat ni ci-in ah, tua kitawsawn nuam, kihanthawn nuam hi a ngei maw. In tua khit ciang ah a toh nihna i cih January 11 ni, 2026 ah pen Chin State sungah a kihel ding khua om tuak lo hi maw. Ahi zongin ah a toh thumna January 25 ni ciangin ah a kilamen ah Tonzang, Falam, Thantlang, tua teng pen kilamen hi maw. Hih teng ah yuikauhpuai om kha ding hi ci-in ah a kisehkhol ci ni maw. Hih teng pen i et ciangin ah tu tadih in ah CC te i nem i control na nuai ah a om hi in ah, hih CC i cihte le SAM i cihte pen hong kiho ding maw? CC in ah hih myone thum teng, Tonzang, Falam, Thantlang, hih myone thum teng pen SAM te mai-et nadingin ah thu cui ding maw, koi cih ding maw cih pen kithei lo in ah, ahi zongin ah tu ciangciang ei theihna, ei ngaihsutna, i zak kiaukiauna bang hileh hih CC te i control nem i township, town, Tedim hi lo, Tonzang, Falam, Thantlang, hih teng thum ah om tuak hi maw. Tua hi ciangin ah CC i cihte zong pen SAM mah tawh hong kiho lel ding dinmun ah om ding maw? Hong kiho kei zenzen leh hih mun teng pen SAM in ah gal thu tawh amau lak loh phamawh a lo thei lo in ah gal thu tawh nawk in ah yuikauhpuai pen bawl sawm uh hi ding hi cih ciang, tua ciang ei i genkholh theih ci ni maw. In ah, ahi zongin ah hih banga a sep ding uh Chin State sung bek hi lo, mun tuamtuam ah zong pawlkhat om ding in ah, a hun zui in ah kisem toto le kilawm sa ing in ah, hoih taka thudam tawh hong kiho theih vua, CC te ahi zongin ah SAM te hong kiho theih a ahih leh yuikauhpuai om ding in ah, a CC lam pan zong amau i ko nem i ahih ciangin ah, hih ko nem i a election pen ko khut sungah, ko i vaihawmna nuai ah cih bang khat tawh hileh, gentehna in CC tawh a kinah vawh zaw deuh NCC bangin ah a lawhcin theihtheih nadinga peuh hong vaihawm nuam mai thei cih khawng zong hi thei maw, zong hi lo thei. Tua hi in ah Tonzang bang, hun khat lai in ah bang le bang le Zomite tangtawng a kipan i pu i pate satsa, i pu pate tenna gam hi sam ahih ciangin ah CC te khutnuai lianga a om lawmlawm sa in ah, thatang hatna gal thu tawh ahi zongin ah, ZRA Eastern Command bangin ah a kem zo hi leng, hih bang mun, hih bang tu dinmun bang ciangin ah a nuam mahmah ding ahihna ki-en to thei, kimu to thei hi maw. In, tua hi in ah gal thu a bang a hat bang hi ding in ah, Tonzang ahi zong Tedim ahi zong ah hoih taka len zo tinten ding. Tedim district sung peuhmah Zomite na a tha lam ahi zong, a thu lam ahi zong ah a len kip zo hi leng bang, tua zui kaupuai a zong lawhcing to ding. Tua dungzui a Zomi kupai oh chokhuan ya a thu di ta cih bang hong piang thei ding dinmun ah a om khikhe hi ve. Ahi zong ah i minam sungah kilemna le kipumkhatna tampi tak kisam laina a gal lam a zong kihat lo ci mai ni maw? In ahi zong ah a thu lam peuhmah bek ah hanciam in ah Tedim Township sung tua hong tung ding December 28 ni in ah Zomi National Party ah vote ciat ni in ah a zenzen in ah hong tung ding mai kum 2026 January 25 ni ciangin ah Tonzang Township sungah zui kaupuai hong om a le tua mun ah zong ZNP mah vote khia ciat ni, tha pia ciat ni cih tua kizasak nuam le kihanthawn nuam hang. In Tonzang gamah zui kaupuai om hi le zong Zomi tampi takin ah Zomi National Party pen tha pia khin, pom khin, mataw, tampi tak overground ah na a sem a lohsia zong tampi tak om khin ahih cianga Tonzang bang zui kaupuai hong om theih leh CC te in ah bangci ah a galvai ah a len dan khat ahi phial zaw in ah zui kaupuai om taktak le pen ZNP in ah 90% bang a zo ding dinmun ah om mawk ahi ve. Tun ah maw, tua hi in ah Zomi National Party pen Pasian in ah thupha a piak, Pasian min tawh a kiphuan, Pasian nasemte in ah deihtaka thungetna tawh hong apsak, mataw, minam gam a it khangno khangham tampi tak khut kilen a hanciam a hong piangto hih ZNP party pen Topa in ah Zomite suahtak nading, khantoh nading in ah thupha hong piak khat hi ding hi ci in ah, hanciam ni, mapang khawm ni, i vote te pia in ah Zomi MP te, mataw, ZNP MP tampi tak hong piankhiat nading in ah u le nau vote khia thei zahzah in ah vote te pia ciat ni cih tua ei tawh a kisai vote i khiat leh vote i piak theih nak leh i piak ding pen ZNP party bek om hi. Party dang mahmah tawh ei kisai kha het lo hi hang maw. Tua in ZNP mah vote ciatciat ni ci in ah, kihanthawn nuam hang ei. Tua teng ci phot ni ei, lungdam ei. Lungdam mahmah ei, Chairman Pu Khat Thang. Vote khia thei dingte in ah na vote uh pen thupi mahmah ding hi mataw. Dena i zak kiau mailam hun ah i hanciam zaw a, Pasian in ah i deihna hong tunpih zaw a, self administrative zone khawng ngah zawh nading na vote un ah pen tua pen lamkal masang hi pah ding hi. Tua hi manin ah Zomite in ah bangbang ahi zongin ah i vote pen mun dang ah khekhial kha kei ni mataw. In haksatna kawmkal ah democratic process election hong bawl sawm uh ahih teh mataw. Amau democratic ahi lian lo hang. Tua hong kalsuanpih nuam uh ahih manin tua pen vote khia thei ding peuhmah in ah tua mate. Bangbang ahi zong, Zomite mah party hong om thei ahih teh khat mate. Hong kisansak ahih teh tua hanciam in ah pia ni, lawng khat, hual khat in ah pai theih nading tua hanciam ni cih tua ken hong behlap ning ei mataw. En bang hun bang hun ah i pia zongin Tedim gam, Kawlgam sungah mataw tua hih ko mun dang a te in ah ko i muhna kong genna uh hi maw. En ko bel hih gamdang i ta in ah hih le hih dan hi le hoih ding hi ci a tha kong piakna uh hi maw. En tua khit ciangin ah tu kha pen December kha ahih mah bangin ah thulua zong gen ing in, piak khong ci in ah letsong i ngah ci mah ni, Pu Kap Lu in ah bang ci ta, amah khat nei vo. Ka gen nopna ah, i gam makaite in ah i bang a mang pan ciangin ah haksatna tuamtuam zong om kha ding hi maw. Tuate i panpih ding tua thupi hi. Ei mite in ah pawi khat peuhpeuh i bawl nop ciang kipia ngeingai lasak pawi cih khawng maw. In kipia ngeingai zun tua dan a i minam mailam hun ding deihtak a i kalsuan ding hong khelsak zo dingte pen i panpih ding kisam mahmah hi cih tua zong ken hong behlap nuam ing. En panpih kei leng kuan panpih mawk ding hiam maw taw. Ei gam le ei lei a ding en vote pia kei le hang kuan hong piaksak mawk ding hiam maw taw. Tua ahih manin ah i hanciam tek ding, hih pen ei mun hi ci a, ei mun mah panmun deihtak a i lak zawh nading tua hanciam ni cih tua ken hong behlap ning ei. Lungdam mahmah ei. A ban a pai ni in ah tua tawh kisai a gen beh nuam hi a khat le nih ken hong khak pah ziau mawk dektak ing in. Om kei nin maw taw. Tua leh a ban ah ZDF maban tawh kisai, ZDF supporters, 2030 tawh kisai hih fiscal policy tawh kisai Pu Sawm Lian, Finance Secretary pu in ah, aman gen hun a pia hi ni ei. Lungdam ei Pu Thangpi. Dena thu kigen teng maw taw a beisa i zak teng na sia thupi thei mahmah ei maw. In themkhat tua tawh kisai ZNP tawh kisai ka behlap nop bel, a mekuang lui ding pen a ZNP party bek hi peuhmah lo maw taw, USDP tawh, Chinte party tawh hin party nih le thum bang om hi in ah. A deih lo, kitelna a deih lo lamten pen a ZNP bek hong focus a hong hih kei mawk uh pen tua zong lamdang maw. A USD, a party dangte pen khoih vet lo in ah. Ci danin tua leh hamsatna tampi kawmkal pana maw taw hih metna ding, minthan nading lametna hi peuhmah lo a, luangkham liang a maw. Amah hong pang i MP dingte zong zahtakna pia hang. In ah dena cih masa mah bangin ah, me vote khe thei ding peuhmah in, a khe lote bel thei khang in maw, khe khian zong cia kisawl thei hi kei in ahi zongin ah, vote zong a me zong a pai peuhmah in ah, i Zo a dangdangte sangin ah i Zomi party mah i piak ciat ding cih tua pen hih panin ah kihanthawn phapha ngei. In ah i vote pen tu tunga nainganzi cih pen kitelna pen siang gen mahmah leng thautang sanga a bun zaw maw. In ah a bun zaw, a khauh pai zaw hi in ah, in ah i thupi ngaihsut mahmah ding cih khat tua ken hong behlap nuam ing in tua leh hi mah ei. Tua ZDF in ah a beisa in ah, Tulsa maw taw forum khat kinei in ah, summit kinei in ah, tua panin ah, 2030 maw te, 2016 January kha pan suak lo dia maw. In ah 2030 kikal sung project kinei in ah, tua project in ah bang hiam cih leh, US gam sunga om nasem mimal khat peuhmah in ah maw, full time nasem mimal khat peuhmah in ah, minam nasem nadingin ah a kisapna munmun a zat ding ci ni maw, minam nasem nadingin ah ni khat pek khat project hi in ah, ni khat pek khat ta maw te, ni khat pek khat hi in ah tua pen kum khat a ding in ah 365 hi in ah, tua pen thakhat a hong pia nuam pah a om le zong kingah, tua ciangin ah piak nih piak thum hong pia nuamte a ding zong kingah hi in cin, tua project khat nei hang in ah, tu in ah kum zong bei ding ta ahih manin ah maw taw, tua lunglut a, tua 2030 project a kihel nuam ing a ci peuhmah in ah, kei kiangah nong hopih nading uh, nong zaksak nading uh le hih taka om committee tuamtuamte kiang maw taw, nong zaksak nading uh cih tua hong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah a beisa a i min ci ni in ah, Zomi Innkuan USA khawmpi pana i phuatkhiat min pen Zogam Development Fund hi in ah, tua pen tu in ah tua kilaih ci ni in maw. In ah mailam ah tangzai taka le suakta taka na kisem nuam ahih manin ah i min zong kilaih in ah tua hih taka screen tungah i muh dan mahmah in ah Zomi Development Foundation Institute hi in ah, ZDF, a tomin ah ZDFI Hi na hi pen official takin ah US kumpi thuneite tungah permit register kibawl khin hi na. A taktakin ah ZDFI pen Dr. Sasa sangah zong a masa zaw hi na. Dr. Sasa in ah ei a hong theisim hiam maw taw, hong na eng in aman zong khat hong phuan in ah, tua Dr. Sasa i phuat sangin ah ei a pen masa zaw hi ci khat zong tua zong gen nuam hang in ah, tua ciangin ah sum i thun nading ahih leh pen a beisa i zat phone number pan hi nawn lo maw te. In ah tun pen phone number zong kizang nawn lo in ah, email panin ah hong khak leu cin tua pen hong lut pah lianlian hi. Tua email pen a theih nop mahmah, a tom mahmah dingin maw te. Zogam Development Foundation Institute pen a tom kai in ah tua tungah i muh maw te. ZDFI 2030 maw te, ZDFI 2030@gmail.com, ZDFI2030@gmail.com panin ah, Zelle panin ah hong khak leu cin tua pen hong lut lianlian ding hi cih maw te, tua khat update hong pia nuam ing ei. In nakpi takin lungdam ei, in ah, ni khat pek khat hi mawk ahi te maw taw, tua pen a kuamah tek a dingin ah maingap huai mahmah hi manin ah, a tam theithei mapang khawm leng i maban pen nakpi takin kilawhcing ding hi cih maw te, tua tuni in ah tua teng gen hi ning ei, nakpi takin lungdam ei. Lungdam mahmah ei, Finance Secretary Pu Sawm Lian. Ni khat dollar pek khat pen nasem ta dingin ah, i wen ngui percentage 1 zong hi lo. Mai, 0.0% cih khat kha ding. Ai maw, 0.0 something percent hi dingin i hanciam tek ding, tua tha kipia pha ni. In member hong lutte zong, supporter hong lutte zong, tuate zong limtakin ah, thu khat peuhpeuh vaihawm ciang kisasak ding hi cih tua gensa mah bangin tua om maw. In financial policy khat ah kum khat khat vei ta, kum khat, gentehna in ah January kha ni 1 ni pan December kha 31, 2026 tua kikal sungah na lut nop leh, gentehna June kha na lut leh tua ma teng a sum pia ding maw, pek khat ta. June a na lut leh, ci ni. In kum vei kua na lut leh zong tua dan ma pia ding cih tua fiscal year sim dan khat maw tua hong behlap nuam ing ei. Lungdam mahmah ei, Pu Sawm Lian. In a banah pai ni in ah, Pu Suan Kim zong lut in ah, Pu Suan Kim in ah, amah hong gen ding, dena hia Pu Mang Sen i hong gen tawh kizui tawn mate, US ah migrant te mah business lamah madawk pen mah tawh cih tua thu tawh kisai. Ama i muhzia koi, kua teng madawk a, koi ci dan migrant te tha hat a, koi dan a hi small business lampang ah US, United States ah i gam ah, bangci a hi business lam ah hatna, bangci a supply lam ci mai ni khat peuhpeuh ah mang panmun la zo hiam cih ama i lihlanna gen hun a pia hi ni ei. Khut beng a tom awk ni ei le. Hallelujah, bangci kha dektak hang in ah. Kinga lele maw, Christmas zong hi maw. Merry Christmas. A ci dan ding pian khat a maw, ka puan zong san zekzak khat hong silh ing in. Tua lo January khawng ciang hi san zekzak silh leng lem pha lo in, tu laitak a silh leng bel bangmah lamdang a kingaihsun lo ahih ciang a tua hang silh pian hi ing in ah. Ken bel tua zahpi a tuamtak a kan luatna nei keng in, ahi hang khatvei Zokam podcast ah ka lungsim sung hong lut dihdih a cia tua ka gen pan hi in ah, small business diak bang bel first generation, second generation tam zaw pek ci. Ahi hang tua pen ka gen sawm na ka pa ken tua billionaire a lian taktakte a diak a Elon Musk, Africa pan piang, Sergey Brin te khawng hi leh Russia piang, Google te a cihte pawl. Tua ciang a Larry Page mahmah zong pen second generation cih khawng hi pan. Bill Gates khawng bang hi leh third generation, Donald Trump bang hi leh a nu lam pan hi leh second generation cih pan. A pu lam pan hi third generation cih bang hi pan. Immigrant bekbek hi America hi mi thupite cih a gen nuam hi in ah, a tua bang taka bel a deih taka research a bawl hi lo. Nunga bang dihdih pana thangah nang lut hiam cih leh, hih Democrat le Republican tena immigrant tawh kisai amau kitawng zel ahih ciang maw. Khatna Trump pen immigrant cih ciang amah pen Trump pen siang gen leng against siat danin koih ding hi leng ina. Amah pen anti poor people ci ding kingah dan pian e, Trump pen tua dan gen nuam leng maw. Mizawngte pen aman hemkhia nuam e siang gen leng a maitat dan. Amah pen German te hi ina. German pen migilote a zong kiciamteh hi in maw. In Trump pen migilo nam khat ahi ve. Hi ina, a hiang kei Trump a panpih mahmah hi leuleu. Tua hanga migilo ka cih ngamna pen ken panpih ka hih ciang a foreign policy cih khawng a ken hoihsa ka hih ciang maw. In Trump pen migilo nam khat hi ina. Nidanga Dr. Rikio pen 2009 a Tulsa hong pai ina. Kei zong bel na kihel lian keng. A hiang pai laitak zong bel hong kisam bang hi ina, a makai bang leng a lut lian dingin ZCF khawng ka kihel lai hi ina. Kimu lian keng. Ahi zong tua taka hong nusiat message pen, no Zomite pen German te tawh kibang teh ci se nong ina. A tua Dr. Rikio pen Zomi khempeuh laka mipil khat in ci hong gen nop pen hong phat hi lo in na lungtang uh khauh lua, gen hak lua a ci nuam hi tai ve maw. In Zomite pen lungtang khauh German te bang a ci hi ina, German te pen leitung a mi gen hak a kiciamteh veve hi in. Tua laka Trump pen German te hi in maw. In a sangkah lai ngiat a a pa ina sikan nei ding deih lua hi cia, galkap tum ding deihsak lua hi lo. A pu ngiat pen German pana compulsory galkap aana ga lut ding cih, galpi na masa lut ding cih ut lohna tawh US a tai ahi ve. Galkap ut lo innkuan ahi ve Trump pen maw. Tua in a tapa zong tua bangmah. Tun Trump zong galkap sang pan khangkhia ina makaihna leadership bangbang ah le galkap ahi den long a bu bang a ngah kei. Ahi hang a a galkap ciang a bel a ut kilkel lo khat. Hi ina a lungsim khauh mahmah. Hih pa pen gensia vat leng gilo ina America mizawngte cih khawng, immigrant cih khawng deih pha lo ahi ve siang gen leng. A hiang tua zah khat ma lah lam khat pan a mai stand a gum lam dinga gen leuleu ding ci leng la, Democrat lamte lam pan hi leh immigrant pen gum la tang leuleu hi cia, tua kikal ah politic hi ci leng zong kici thei. A hiang a huampi ina overall en ding hi leng bel Trump bel anti-immigrant sim tham. In ahi zong tuni bel tua a gen om hi khang in khat veivei ken ka gen ciang a pen immigrant i cihte pen amau gen nop ciang immigrant le migrant cih om ina, tua pen a kidanna themkhat zong gen nuam masa ing ina. Migrant i cih ciang a a kituah pak mawkte pen migrant kici in. Ahi immigrant i cih ciang a a kituah pak mawk hi lo, a kituah ngiat, a teng ngiat dingte immigrant kici ina. Tua ciang a Trump ngiat pen a nu pen Irish Scotland te hi ina, Scottish ahi ciang amah zong pen immigrant lua, tua hang a Mangpau bang bikli khawng a ci ve. Grammar lian a Mangpau pen bikli cih khawng kizang lo e. Tua ciang man pen bigly, very big, very bigly khawng a ci thei mi khat hi ina. Tua pen mikang taktak ding a, tua ka cih nopna, tu anti-Trump dektak khat hi ina. Ka gen nopna, immigrant amah ngiat president ahi hang immigrant hi a ci nuam masa ka hi ve. Tua lo thupi ka sak liak, tu laitak a a daupai tech company thupi khempeuh immigrant bekbek hi cih pen a tamzaw maw. Tech company a immigrant bekbek kigual deuhdeuh kei, CEO en leteh Indian te khawng hi pah pempam kei. Billionaire neu te en leteh Indian te tam mahmah, billionaire neu maw. Billionaire pite en leteh, gentehna tun, Elon Musk, Trump tawh kitot lai banga back to Africa a ci zen ahi ve. Africa va ciah in, nang bang hiam na kiphasak, Africa va ciah in a ci ek ek ahi ve. Tua pen immigrant ahi ve, amah US piang ngiat zong hi lo. Tua ciang Nvidia leitunga company gol pen pen trillion 5 a pha khin in, tun trillion 4 khawng a om laitak hi in. Nvidia bang, Jensen Huang pen Taiwan te ahi ve. Tua ciang Taiwan piang, America piang hi dik lo, naturalize. Leitunga company lian pen. Tua Nvidia sunga nasem khempeuh 25% pen multi-millionaire. 50% val pen millionaire hi limlim. Bangbang hi leh, a ut a zong, a ut kei zong a nasem khinsate a tamzaw, a sawt a sep limlim nak leh millionaire. Ei a kum 10 semte pen a tawm pen 401k teng khat val nei cih bang dan a. Hua tak a te pen a stock a tawmzaw kileisak ngiatngiat ei ciau amau. Tua ciang a Nvidia sem kha limlimte pen 25% pen multi-millionaire cih ciang a, a million sawm sawm a nei cihna hi pah. Tua hi in billionaire ngen honpi khat nei mawk ahi ve Nvidia in. Ka gen nopna, immigrant te i company. Tua hang a Bill Gates hi kei na, tua Epstein i man sung khawng a nungak note khawng tua a kikawi hialhial. Pu Mang Sen ahi lo ahi maw? Pu Mang le kei zong bel bangci a Mali hun lai themkhat kikawi khau ngin ah, amah khasia mahmah in kei pen na nuam hi lial ci dan hi ve tua lai bel maw. In tua dan hi lo, a taktak Bill Gates te khawng, Michael Jackson te khawng, mi minthang tampi tak tua Epstein a dam lai-a a puakpuak lakin tua lakah a kihel President Bill Clinton, tua i a gen bang hileh thupi ka sak a bel, America immigrant te tua dan a nawlkhin ding hi leng, hih company te, a diak a tax company te bang immigrant mat patta, immigrant patsa tam lua hi, tua bang kihih mawkmawk thei hi lo hi a cih tua pen thupi sa ing. Gen nop bel tampi om in, a hun pen minute 5 pian dan hi mawk ahih ciangin a tun tua teng tawh khawlbawl phot ni maw, lungdam ei le. Lungdam mahmah ei, Pu Suan Kim, hun tomno sung le nang tampi tak hong khinsin maw. En tech industry peuhmah bel tamzaw bel immigrant pan hi na cih bel thukim mahmah ing maw. Ahi zongin ah Pu Trump bel tu teng amah hong enthai mahmah. Washington a kikap tungtang a refugee te hong suspend, tun Brown University a kikapna diversity visa suspend leuleu in maw. En immigrant to diversity program bang bel taktak a bel kum khat a mi 50,000 bang a lak uh hi na. Opportunity khat a bawl den in tuang khak lai lo bel mi hong tawm tek ve maw immigration lampang ah. En tua. Lungdam mahmah ei, nang i research teng a tom a nong hop maw, tom kimcing mahmah in ah, zak nuam mahmah ei. Lungdam mahmah ei, tun i hun a ban ah pai ni in ah, Pu Mangpi in ah, aman flexibility tawh kisai. Ama i hih ei Zomite laitak hun luanzia tawh kisai flexibility le ama i research bawl dan. Hih dan hoih pen ding hi ing cih tua genna hun a pia hi ni ei, Pu Mangpi. Ka dutna tu muang ni ei. Lungdam ei le Pu Thangpi, hih bang dan in ah flexibility i ci zong hun tawh kituak in ah, adaptability i ci zong in ah, thu gen thei ding in ah hun ngah ka hih man in ah lungdam angtang mahmah ing. Minute 5 ci i hih man in ah minute 5 sung a zawh ding hanciam ning. In flexibility i cih pen Kawlpau in ah pan phot zen ni in ah, Pu Kap Lun om le bel hong correct nuam lian in cin ah. Kawlpau, Kawlgam suak i hih tak ciang tawm khat mah a Kawlpau mah i meh kei a le zong a kim zo pha lo ci mai ni in ah. Flexibility i cih pen Kawlte in ah piaunglue pinlue sih daw ci in ah, ei pau in ah a kikhel thei, a hi thei kawikawi cih dan khat suak mai in cin. In leitung i nuntakna pen, na pen a kikhel den hi mai in ah, leitung ah a kikhel lo bangmah om kei a cih mah bang in ah, a kikhel tawntung leitung ah maw taw, na pen pongti a kip ci om ngei peuhmah lo ahih man in ah, i nuntakna ah a kikhel tawh, hun tawh kituak a, thu le la kikhel tawh kituak a i nuntak theih ding pen thupi mahmah hi cih tua gen nuam hang in ah, tua i gen nopna tungtawn in ah, diakdiak in ah mimal nuntakna, personal life ah koici dan hiam cih gen in ah, innkuan nuntakna ah pawlpi, tapidaw upna nei, biakna nei vive ahih man in ah, i biakna sung khawng ah zong tua kikhelna, hih kikhel, a hun tawh kituak a pai theih dan, pai dan laih theihna i ci hiam, tuate pawl a thupi zia le tua ciang in ah community le organization te ah ci mai ni in ah, ei a Zomi Innkuan cih dan pian a community, khua le tui kipawlna tuamtuamte, ei zong minam kipawlnate zong tua flexibility khat i neih kei a leh a piang lo ahihna pen tawm khat a thulu tawh kituak in ah a banban in ah sutsuk ni. Tua ding in kigen ing, hong kiging ing. In flexibility pen a hun tom hi zaw pian in ah, adaptability i cih bel, adapt ci mai ni, khuahun tawh kituak in ah, thu le la piang tawh kituak in ah, a hun sau a, a kikhel hi zaw in ah, hih tegel bel a kizawi tawn ci ni in ah, ahi zong kikhel ahih man in ah, a ngim a tupna, a sep a bawl ding maw taw, ahih kei leh ama hihna kikhel hi tuan lo in ah, tua Mangte pau le strategic strength hi zaw in ah, a hun tawh kituak a, na tawh kituak a i kikhel theih pen, ei Kawlpau kawmpak leng in ah, mahabyuha ciahciah a in a neihna hi zaw hi cih Tua khat gen nuam hang in ah, thanemna le a hi gawp, a kaingawi gawp cih dan pian lamsang hi zaw lo in ah, i thu le la hi ci pai ei tak ciang in ah, innkuan nuntakna, i mimal nuntakna hi ci ei tak ciang in ah, hi cih leng hoih ding hi cih a hun tawh kituak kikhel theihna hi cih khat zong gen nuam hang in ah, den in ah, keima i a thugen Pu Mang Sen bang in ah zong sumbawl paibawlna lam hong gen in ah, entrepreneurship tua khawng mah zong flexibility maw taw, adaptability cih pen a na hih to hi in ah, hun khat lai in ah Sushil na na sem uh, hun khat lai in ah Florida na na om uh in ah, tua pan in ah ama pilna siamna a kizat theih nading in ah, Zogam khuapi maw taw, Tulsa khuapi ah, Zomite khuapi, USA khuapi ah hong kilaih maw taw, tua pen adapt hong kipatna ci mai ni. Tua hi in ah tua pan in ah amah bang zong den in ah machine sum le pai, sum piak theih nading dan a kikhel bang zong maw taw, a hunhun a kikhel toto, adapt toto, a flexible toto hi in ah, a tanglai dan in ah sum bek let kha nung ci mawk le pen tu hun tawh kituak nawn lo ding cih khat a genteh nading in ah tua a zang pak hi ni. Tua hi in ah, leitung ah mi minthangte tawh tawm khat genteh kawm lai ni in ah, a no hi sungah martial arts maw taw, tai a uk kua teng na om uh diam? Kei bang ka neu lai pen martial arts pen na na sei unsa mahmah, na na uk mahmah, na lunglut mahmah in ah, tan 5 khawng ka hi in ah, Kawlpi tung in ah TV khawng pawl cil hi in ah, Bruce Lee te khawng pen hong paw kei ta in ah, uk ci taka uk Bruce Lee ka yusin ka en a pai kei in, tu dong mah pen Bruce Lee ka pen et cim lo pawl hi ing in ah, Bruce Lee cih pen a na minthang mahmah le thupi mahmah khat na hi in ah, tu hun laitaka maw taw, martial arts, mixed martial arts, MMA te khawng i ma pek a na tai khin ta ci mai ni. Nung deuh in ah ei Zomi sungah maw taw, Chin State sungah Joshua Van zong tua lamang minthang mahmah in lungdampi hang in ah, tua tawh kizom kawm in a gen pak ni in ah, Bruce Lee in a pen a na gen kammal khat om a, minthang mahmah khat bang hiam cih leh, "Be water, my friend," ci in maw taw. Sanggam aw, tui bang in ah om in, "Be water, my friend," ci in amah bel Hong Kong te hi mawk ei ciang a British accent khat tawh hi in, YouTube khawng na ngai leu cin zong suak in cin. A cihnopna pen tui pen tui mah hi den lel, koikoi om leh, ahi zong in ah hai sung ei thun leh hai pungsan suak ding, thawl sung ei koih leh thawl dan a om ding, ahi zong ama hihna pen kiam tuan lo, ama hih theihna pen kiam tuan lo hi, a cih mah bang in ah Zomite in ah i nuntakna ah i hihna taktak, i hihna laigil pen khahsuah lo ding, ahi zong hun tawh kituak in ah kalsuan theih ding kisam hi cih tua a gen nuam hi hang. In ah mimal nuntakna tawh a genteh to pak hi le hang in ah, i nuntakna i hun dan khawng tawh kikhel ci mai ni. I neu lai khawng in ah i duhduh kine, i ut banga kiom bangmah kici lo. Ahi zong i kum teng kah to, i kum teng pai toto in ah, an nek tui dawn khawng zong maw taw, kum hong tam pian ciang a khumal khawng zong kidop kul ci a kipan. Tua mah bang in ah i neu lai in ah i nu le pa ten sum zonsak, amau zonsa kizang. Ahi zong i gol tak ciang in ah ei le ei sum thalawh tawm kul ta, innkuan vak kul, u le nau et kul, kim le pam i panpih kul ci ahi man ah, tua tawh kituak in ah sum zat pai zat, ahi zong sum zon pai zon khawng zong i laih kul maw taw. Tua mah bang in ah nasep khawng zong tua dan pian mah, ei tawh kituak ding a hun lem tawh kituak a i kalsuan a kul hi in ah, na khempeuh pen a kikhel pian a i pai theih kei a leh a kizakai ding hi cih tua khat gen nuam hang in ah, den in ah migrant te tawh kizom in ah, Pu Suan Kim in ah Elon Musk thu hong gen in ah, Elon Musk i cih pen leitung a mihau penpen hi in ah, a sawt lo in ah maw taw, trillionaire, millionaire i cih pen bel tun ei mi sungah zong om ta hang in ah, Pasian hehpihna tawh tun ah billionaire zong tampi tak maw taw, America bang ah ahi zong leitung ah zong om kei ta hi in ah, ahi zong trillionaire i cih mawk pen billion vive 1000 a cin ciang a trillion pan ding hi mawk in, tua pen haksa kisa mahmah tek ci mai ni. Mark Zuckerberg te ahi zong in ah, Jeff Bezos te a kipan in ah, a 200 300 kim ah a kivialvial uh hi in, ahi zong Elon Musk pen a sawt lo in ah, trillionaire maw taw, hong suak ding ci in a gen uh in ah, amah zong sipuai a sepna ah maw taw, tampi tak pen bel guallel, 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 guallel hi in ah, tua set, dongpian maw taw, a khah, rocket a khah bang pen bel ka telkhel kei leh nih vei maw, thum vei maw, vanlaizang a puakkham hi in ah, Company sum teng uh zong a bei dipdep phial hi ta. In a tawptawpna man a khol sunsun, PayPal khawng ahi zong, Zip cih khawng ahi zong tua a stock a zuakna pan a sum cian lai pawlkhat, a om lai pawlkhat tawh a hi to liailiai uh hi in ah, a nasemte khasum piak ding nangawn pen bel a nei lo phialphial dinmun a tung ahi zong tua tawh kituak in ah lungkia lo in na hanciam in ah, hun tawh kituak in ah adapt na bawl mata na flexible toto ahih manin ah tua pen a sipuai mahmah zong a survive to le a personal life mahmah zong hong gualzo to hi cih tua a gentehna tawh a gen to pah hi hang. In innkuan nuntakna tawh a zom to in a gen to hi leng zong innkuan nuntakna i cih zong a kikhel toto mah hi in ah, ei a diakdiakte bang America i tun zawh ciangin ah zi le ta nei tampi takte bang zong, inn lam a i khankhiat le i laisin dan mataw i theih dan i ngeina a pen a tuam America a khangkhia i ta i naute sangkah dan le laisin dan pen hong kibang nawn lo. Pau le ham mahmah zong i tate in ah ei pau ei ham zong deihza hong zang thei khol lo. Ei ngaihsut dan a nu le pa zahtak ahi zong pi le pu khanghamte zahtak cih khawng zong hong hi thei khin khol lo ahi zongin ah i ta le i naute le innkuan sung i kimakaih theih nangin ah a hun tawh kituak in ah ei lam pan zong i khiap ding pawlkhat om ding, amau tel theih ding a i pattah ding zong om ding ahih manin ah tua khawng bang ah zong, kei pen na pa hing, kei pen na nu hing, kei thu thu hi cih dan a tate va vau gawp le hilh gawp theih zong om tuan sam lo in ah a hun tawh kituak in ah innkuan kalsuanna makaihna kisam hi cih tua gen nuam hangin tua tungtawn mah in ah zong innkuan sungah i kizopna ci mai ni, pa le ta ahi zong, nu le ta ahi zong, nupa kikal ahi zong, u le nau kikal ahi zong kizopna pen tua i kikhel theih le a hun tawh kituak a i kalsuan theih manin ah kizopna ki-itna pen khozaw hi cih khat gen nuam hi hang. Tua hi in ah ei mite in zong i gen theih zel Mangpau i kawm om in ah hih pa pen hih nu pen one way lua hi mata cih khawng i gawm i gen om in ah one way cih ciang lam khat bek cih hi in ah ei pau na gen ding hi leng pen ama thu lian bek mata ama thu lo thu sa lo ci in ah zong gen theih hi mai in cin tua dan tampi tak i nuntakna zong i phut khak om in cin ahi zong innkuan nuntakna bang ah zong kei pen pasal hi ing in ah kei pen pa hi ing in kei thu thu hi ding hi cih bang gemgam zong hi thei khin sam lo hi cih tua gen to nuam hang. In ah biakna vai tawh gen to ding hi le hang zong genteh ding ve hi le hang zong, biakna a i pawlpi zong, a diakdiak in a Kawlgam pan a paite bang zong ei pen labupi khawng mah tawh zong khangkhia tampi tak kiom ahi zong America i tun tak ciangin ah hiah praise and worship khawng mah zong nakpi takin a na kizang ta. Tuiphumte bang zong mataw labupi zang a gentehna in ah kei tel pen ahi ciangin ah praise and worship khawng khutlap khawng bang khawng zong nuam kisa khol lo. Ahi zong khuahun hong kilaih mawk ta ahih manin ah khuahun tawh kituak in ah khangnote nopsak theih ding, kiblapam tawh kituak ding ci in ah pongsan pen i laih a kul hi in ah ahi hangin ah i upna gulpi, i upna bulpi a guipi pen a nusia hi lo hiang, a pai hi lo hiang mata cih gen nuam hangin a diakdiak in ah Covid hun tawh genteh le hang Covid lai in ah kikhawm thei nawn lo ci mai ni. America ahi zong leitung bup ah biakinn paikhuat nangawn om lo, mi 50 sanga tam zaw lo ding ci a kipan tampi tak om in tua hun tak ciangin ah adaptation, flexibility hong om ta in ah Zoom mataw nakpi taka hong pauh lian ci mai ni. Sipuai lam pan genteh leng tua mah in ah a Zoom lo mataw Skype ahi zong bang ahi zong, bang ahi ta Visio ahi a bang ahi a min zong mangngilh zen ta hangin ah Gtalk cih khawng ahi zong video tawh kio theihna tampi tak bel kibawl om lua. Ahi zongin ah Covid hong paw lian a kipan Zoom te pen na na ready lian uh in ah tua khua i lian tungtawn a pen Zoom pen hong pauh lian hong popular lian in tu laitakin a leitung ah zong company hau mahmah le minthang mahmah khat zong suak in cin. In biakna zong, Pasian biakna zong ci mai ni in ah Covid hong paw a kipan in ah biakinn pai thei lo ahi zenzen hang Zoom tungtawn, internet tungtawn in ah Pasian thu pen kinak gen theih mahmah veve ahih manin ah tua dan a hih theite pen a pawlpi member zong kiam tuan lo, pawlpi wun ngui sum mataw sehsuah ahi zong sumpi ahi zong bang ahi zong a service pek pen kiam tuan lo ahih manin ah nakpi takin ah phattuamna om veve hi. Tua ciangin ah biakna vai ah gen tawm khat gen beh lai le hangin ah pawlkhat ten pen bel a mi a biakinn a va kikhop ding pen mi pawlkhat in haksa sa uh hi. Bang hang hiam cih leh amau pen siangtho kisa lo, ahih kei leh mawk kisa, ahih kei leh a kizep dan khawng ahi zong mi lakah lut thei khol lo, nuamsa lo ci mai ni. In a diakdiakin a biakna tamzaw bang pen nipi ni tak ciangin ah no coat tawh, necktie tawh, suit tawh hih lenlan ding cih khawng ahi hi in ah, ahi hang biakinn a tung khol lo tampi takte pen a tua bang lenlan zong om khol lo maw tawh, tattoo khawng tawh, jean khawng tawh, bang khawng tawh, ahi nimnem khawng zong om uh in biak mi lakah a kihel ding pen amau kisuan tang a i sut uh ahih manin ah Zoom dan pian a online kikhopna hong bawl tak ciang pen amah kuaman mu se lel se lo ahih ciang a online pan a Pasian thu kigen pen man nuam tak a na ngai thei in ah Pasian tawh kizopna khawng pawlkhat ten Pasian muh lo hi cih khawng za ing in, adaptation a thupitna le a hoihna tua khat hi in cin ka nai hong cing hanan in ah minute 12 tawm khat hong ngak lai un la, tun a tawpna lam a gen ta ni in ah community le organization lam a gen to nuam hang in ah, u le nau kipawlna, khua le tui kipawlna zong tua dan pian mah hi maw tawh, khuahun kikhel, thu le la kikhel ahi dungzui in ah, i kikhel theih ding kisam hi in ah, i kalsuanna ngeina khat a tangtun zawh kei le zong khatvei kian pha kik in ah i gia tawm khat zong i laih kul ding cih khat zong gen nuam hang in ah, a tua lian pen, ei khua le tui kipawlna zong hi thei, ei khua kipawlna zong hi thei, beh le phung kipawlna zong hi thei maw tawh. Tua ciangin a tu laitak a leitung naingai tawh a genteh kak hi le hang zong, Kawlgam nuntakna ah Kawlgam lian bangah zong galkap kumpi a deih kuamah om lo, galkap kumpi tungah lungkim kuamah om lo ahi zongin, tu laitakin ah choice lampi ding om khol lo, thautawi tawh kivik ni maw tawh, kivik mah hang maw tawh. Eima in ah Kachin, Kayin, Kaya a kuate in ah kum 70, kum 80 a na vik uh hi in ah, baih lo ahihna pen a kilang hi in ah, tunai in ah, kum 4 kum 5 lai in ah Gen Z te thangpai in ah deihtang kipei uh, tua ciang i tuah pen i theih hi in ah, a lampi pen vang hi cihna zong om nai tuan lo. Ahi zong amau zong khial hang i cihna hi tuan kei. Tua i tak ciangin ah naingai lansin tawh pai ni ci a lampi kihon le zong galkap kumpi thauhkhanna hi tuan lo in ah lampi khat pen i zot theih ding, i tot theih ding kisam ahih manin ah, hih mun ah maw tawh, naingai lansin Kawlte nong khemsa hi, ahih kei leh galkapte nong khemsa hi ci a, siat ngaihsut ding zong hi khin khol lo in ah, naingai i cih zong thu le la i cih pen a process pi ci mai ni, a tuihualpi a banban a pai ahih manin ah, ei zong, lawmte in ah lampi a khunkhunna pen i lut a maw tawh, i kihel a, i dian kei a leh val thei ding ahih manin ah, tua pen a neu a lian in ah i ngaihsut theih ding tua khat gen nuam hang in, tua ahih manin ah, tu laitakin ah thautawi zong om mah ni, thautawi ten zong na thau khia pah un zong ci tuan kei hang maw tawh. Ahi zong i minam kalsuanna tektak pen, a lang a lang ah i omna mun tek pan a i panpih ding le Kawlte pawl le na le mu khat, khat le khat kitelsiamna khat i neih ding kisam hi in ah, den in ah Pu Sawm Lian zong gen in ah, thautawi pawlkhatte bangin ah zong pen, party tuamtuam om kei napi hang in ah, ZNP bang nakpi takin a taih pha deuh hi cih khawng in ah gen in ah, tua dan pian zong om thei kha in cin, bangbang ahi zongin ah Zomi a it le a deihsakte na pen, USDP zong piak theih mah hi, ahi zongin ah i minam a ding a ding, minam min pua a ding hi himhim ahih manin ah, hih ZNP party pen pia leng kikhial lawmlawm lo ding hi cih bang kei muhna hi in ah, ahi zong ko tuipi galkhat a omte na bel ko ngaihsutna gen ciang bek hi ung in, a mun a mual a omte na no khensat bangbang hi ding hi. No khensatna tungtawn in ah i Zogam, i minam maban le mailam hong kikhel to ding ahih manin ah, a kuamah peuh in ah i vote tangte manpha tak a i zat ding cih tua gen nuam ing. Ka lungdam hi. Topa'n mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Amen, amen. Lungdam mahmah ei, consultant Pu Mangpi, flexibility le adaptation tawh kisai in ah thu kician tak in ah nong research nong bawlsak a nong gen maw. En, business hih ciangin ah, Pu Mang Sin in zong a beisa in ah Pu Khat Thang in zong gen in risk sonsa uh den mate. In tua ciang a hih tulaitak a i kiteelna flag a bang cia i kikhelna hun sungah risk i lak a kul. Tuang makaite na amau, ZNP MP te zong amau a khensanna uh ah, sonsa ding hi ta e maw, bang bai tua zong minam a ding, gam le lei a ding, hih kei le hang kisum zaw ding i hih pen i ngimna khat tung le kimet ding hi ta e maw. Ahih ciang a tua kikal kiheina lampi, khuahun kiheina, mimal kiheina, innkuan sung kiheina, ci mai ni, tuate pen flexibility, adaptation a hun sau a i neih theih nading mihim, khat le khat i hanciam ding mate. A lang i muhna khat le khat kibang kei kha mante hiang kidal kha kei leng mate. Ena no a langate zong ena dal cih bang hi lo. Gentehna, kitelna deih lo ten ci gumdal kei ding a dang, a dang khat i men nading khong na hi leh. Gentehna na NZNP dal zo kei ding in a tawpna cia CC lut ding, CC lan khong i Zogam ang kisuang len la dem mau khong zui leng ci khong hi thei lai maw. Nai ngai in leh kuat pen lauhuai mahmah tu laitak maw. A tang cia a piang le mian mah, la manlang mahmah i ciang a. En ei va hanciam lo in a cia depta kam ding lawmte na Tonzang mun ngah khen ei ciang a. A hi a tu laitak a makaite tong kiho thei na hi leh. Tonzang khong a amau i deihna ong tung leh, tua le damdam a ong pua ding hi ta, ei kiang a kitelna lemtak a ei mi min tawh om kha kei leh maw. Ai ciang a ZNP a nam khak pen ei ai ding a, a hoih mahmah a en pawlkhat in bel, bang ci dei a, tuam kelkel na, i ki flexibility.